paccayo, uparissayavihinā paccayo, hetupaccayā na ārammaṇadesenā, dvatiyādesenā, anantaradesenā, samanantaradesenā. Na aññamaññe ekaṃ, na nikayadesenā, na maggadesenā. Na hetupaccayā ārammaṇena vā dvatiyena vā anantarena vā samanantarena vā. Tāssa desenā aññamaññe khaṇe nikayadesenā. Sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayaṃ. Sahetukaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, tayo khandhe paṭicca eko khandho, dvikhandhe paṭicca dve khandhā. Sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayaṃ. Sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca sahetuko ca ahetuko ca dhammā uppajjanti hetupaccayaṃ. Ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayaṃ. Vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagatā, mohaṃ paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte paṭicca eko mahābhūto, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā. Mahābhūte paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ, ekattā rūpaṃ, uppādā rūpaṃ. Ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayaṃ. Vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ, mohaṃ paṭicca sampayuttakaṃ khandhaṃ. Ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca sahetuko ca ahetuko ca dhammā uppajjanti hetupaccayaṃ. Vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ, mohaṃ paṭicca sampayuttakaṃ khandhaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe vatthuṃ paṭicca sahetukaṃ khandhaṃ, mahābhūte paṭicca ekattā rūpaṃ. Sahetukañca ahetukañca dhammaṃ paṭicca sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayaṃ. Vicikicchāsahagataṃ, uddhaccasahagataṃ, ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā. Tayo khandhañca mohañca paṭicca eko khandho, dvikhandhañca mohañca paṭicca dve khandhā. Sahetukañca ahetukañca dhammaṃ paṭicca ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayaṃ. Sahetuke khandhe ca mahābhūte ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe ca mohe ca paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Sahetukañca ahetukañca dhammaṃ paṭicca sahetuko ca ahetuko ca dhammā uppajjanti hetupaccayaṃ. Vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Paṭisandhikkhaṇe sahetukaṃ ekaṃ khandhañca vatthuṃ ca paṭicca tayo khandhā. Tayo khandhe ca vatthuṃ ca paṭicca eko khandho, dvikhandhe ca vatthuṃ ca paṭicca dve khandhā. Sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca sahetuko dhammo uppajjati ārammaṇapaccayaṃ. Sahetukaṃ ekakkhaṇaṃ parissa deokkhaṇā. Deokkhaṇe parissa eko khandho, dvikhandhe parissa dvikhandhā. Sahetukaṃ dhammaṃ parissa sahetuko dhammo ugghosayati adhipatipaccayā. Sahetukaṃ ekakkhaṇaṃ parissa deokkhaṇā. Deokkhaṇe parissa eko khandho, dvikhandhe parissa dvikhandhā. Sahetukaṃ dhammaṃ parissa ahetuko dhammo ugghosayati adhipatipaccayā. Sahetuke khandhe parissa cittasamuṭṭhānarūpaṃ. Sahetukaṃ dhammaṃ parissa sahetuko ca ahetuko ca dhammā uppajjanti adhipatipaccayā. Sahetukaṃ ekakkhaṇaṃ parissa deokkhaṇā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Ahetukaṃ dhammaṃ parissa ahetuko dhammo ugghosayati adhipatipaccayā. Sahetuke ca ahetuke ca dhammaṃ parissa ahetuko dhammo ugghosayati adhipatipaccayā. Sahetukaṃ dhammaṃ parissa sahetuko dhammo ugghosayati anantarapaccayā. Samanantarapaccayā, pahājātapaccayā. Sahetukaṃ dhammaṃ parissa ahetuko dhammo ugghosayati sahajātapaccayā. Sahetuke khandhe parissa cittasamuṭṭhānarūpaṃ. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe parissa vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Sahetukaṃ dhammaṃ parissa sahetuko ca ahetuko ca dhammā uppajjanti sahajātapaccayā. Sahetukaṃ ekakkhaṇaṃ parissa deokkhaṇā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Dvikhandhe parissa dvikhandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇaṃ parissa deokkhaṇā moho ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Deokkhaṇe parissa eko khandho moho ca cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Ahetukaṃ dhammaṃ parissa ahetuko dhammo ugghosayati sahajātapaccayā. Ahetukaṃ ekakkhaṇaṃ parissa deokkhaṇā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ. Sahetukaṃ dhammaṃ parissa sahetuko dhammo ugghosayati aññamaññapaccayā. Sahetukaṃ ekakkhaṇaṃ parissa deokkhaṇā. Deokkhaṇe parissa eko khandho, dvikhandhe parissa dvikhandhā. Sahetukaṃ dhammaṃ parissa ahetuko dhammo ugghosayati aññamaññapaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe parissa vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Sahetukaṃ dhammaṃ parissa sahetuko ca ahetuko ca dhammā uppajjanti aññamaññapaccayā. Vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekakkhaṇaṃ parissa deokkhaṇā moho ca. Deokkhaṇe parissa eko khandho moho ca, dvikhandhe parissa dvikhandhā moho ca. Ahetukaṃ dhammaṃ parissa ahetuko dhammo ugghosayati aññamaññapaccayā. Ahetukaṃ ekaṃ khandhaṃ pariṃsā niyokkhandhā, niyokkhandhe pariṃsā ekokhandho, dvikhandhe pariṃsā dvikhandhaṃ. Paṭiccantikaṇe ahetukaṃ ekaṃ khandhaṃ pariṃsā dvayokhandhā ujusahaṃ. Dvayokhandhe pariṃsā ekokhandho ujusa, dvikhandhe pariṃsā dvikhandhā ujusahaṃ. Ahetukaṃ dhammaṃ pariṃsā sahetuko dhammo uppajjati aññamaññavissayaṃ. Vicikicchātathāgataṃ, uddhaccātathāgataṃ, mohaṃ pariṃsā saṃyuttakhandhaṃ. Sahetukaṃ dhammaṃ pariṃsā sahetuko dhammo uppajjati nissayavissayaṃ. Upanissayavissayo, purejātavissayo, āsevanavissaya, kammavissayo, vipākavissaya, āhāravissaya, indriyavissaya, jhānavissaya, maggavissaya, sampayuttavissaya, vippayuttavissaya, atthivissaya, natthivissaya, vigatavissaya, avigatavissaya. Hetuyā nava ārammaṇe ca adhipatiyāpi ca anantare ca samanantare ca. Dasādi nava aññamaññe ca nissaye nava upanissaya ca purejāte ca āsevane ca. Kamme nava vipāke nava āhāre nava indriye nava jhāne nava magge nava sampayutte ca vippayutte nava atthiyā nava natthiyā ca vigate ca avigate nava. Sahetukaṃ dhammaṃ pariṃsā ahetuko dhammo uppajjati nahetuvissayaṃ. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe pariṃsā vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Ahetukaṃ dhammaṃ pariṃsā ahetuko dhammo uppajjati nahetuvissayaṃ. Ahetukaṃ ekaṃ khandhaṃ pariṃsā dvayokhandhā cittasamuṭṭhānaṃ arūpaṃ. Dvayokhandhe pariṃsā ekokhandho cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Dvikhandhe pariṃsā dvikhandhā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Sahetukaṃ dhammaṃ pariṃsā ahetuko dhammo uppajjati na ārammaṇavissayaṃ. Sahetuke khandhe pariṃsā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ. Sahetukaṃ dhammaṃ pariṃsā sahetuko dhammo uppajjati na adhipativissayaṃ, na anantaravissayaṃ, na samanantaravissayaṃ, na aññamaññavissayaṃ, na upanissayavissayaṃ, na purejātavissayaṃ. Arūpe sahetuke khandhe pariṃsā ekokhandho. Sahetukaṃ dhammaṃ pariṃsā ahetuko dhammo uppajjati na purejātavissayaṃ. Arūpe vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe pariṃsā vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Ahetukaṃ dhammaṃ pariṃsā sahetuko dhammo uppajjati na purejātavissayaṃ. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohaṃ pariṃsā saṃyuttakakkhandhaṃ. Ahetukaṃ dhammaṃ pariṃsā sahetuko ca ahetuko ca dhammā uppajjanti na purejātavissayaṃ. Paṭicchantikaṇe vuḍḍho pariṃsā sahetukakhandhamāha, vuḍḍhe pariṃsā katattā rūpaṃ. Sahetuke ca ahetuke ca dhammaṃ pariṃsā sahetuko dhammo uppajjati na purejātavissayaṃ. Arūpe vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ ekaṃ khandhañca mohañca pariṃsā dvayokhandhaṃ. Dvayokhandhe ca mohe ca pariṃsā ekokhandho, dvikhandhe ca mohe ca pariṃsā dvikhandhaṃ. Sahetukassa ahetukassa dhammapparisā ahetuko dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Sahetuke khandhe sāmaṃ saparisā cittasamuṭṭhānarūpaṃ. Sahetukassa ahetukassa dhammapparisā sahetuko ca ahetuko ca dhammā uppajjanti na purejātapaccayā. Paṭiggahante khandhe sahetukaṃ ekaṃ khandhe ca vatthu ca parisā tayo khandhā. Tayo khandhe parisā eko khandho, dve khandhe parisā dve khandhā, tadatthārūpaṃ. Sahetukaṃ dhammaṃ parisā sahetuko dhammo uppajjati na pacchājātapaccayā, na āsevanapaccayā, na kammapaccayā, sahetukā cetanā. Ahetukaṃ dhammaṃ parisā ahetuko dhammo uppajjati na kammapaccayā. Ahetuke khandhe parisā ahetukā cetanā bahiddhā āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ. Ahetukaṃ dhammaṃ parisā ahetuko dhammo uppajjati na āhārapaccayā, na indriyapaccayā, na jhānapaccayā, na maggapaccayā, na sampayuttapaccayā. Sahetukaṃ dhammaṃ parisā sahetuko dhammo uppajjati na vippayuttapaccayā, arūpe sahetukaṃ ekaṃ khandhaṃ. Na hetuyā dve, na ārammaṇaditthīni, na diṭṭhiyā nava, na anandiṭṭhīni, na samanandiṭṭhīni, na aññamaññadiṭṭhīni, na sakkayaditthīni. Na purejāte nava, na pacchājāte nava, na āsevane nava, na kamme cattāri, na vipāke nava, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte tīṇi, na vippayutte cha, no nattiyā tīṇi, no vigate tīṇi. Hetupaccayā na ārammaṇe tīṇi, na adhipatiyā nava, na anantere tīṇi, na samanantere tīṇi, na aññamaññe tīṇi, na upādiye tīṇi. Na purejāte nava, na pacchājāte nava, na āsevane nava, na kamme tīṇi, na vipāke nava, na sampayutte tīṇi, na vippayutte tīṇi, no nattiyā tīṇi, no vigate tīṇi. Hetupaccayā na ārammaṇe tīṇi, na adhipatiyā nava. Na hetupaccayā ārammaṇe dve, anantere dve, samanantere dve, vipāke ekaṃ, āhāre dve, indriye dve, jhāne dve, magge ekaṃ, sampayutte dve, avigate dve. Sahetukaṃ dhammaṃ paccayā sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Ahetukaṃ dhammaṃ paccayā sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Ahetukaṃ dhammaṃ paccayā sahetuko ca ahetuko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vatthupaccayā sahetukā khandhā, mahābhūtapaccayā cittasamuṭṭhānarūpaṃ. Vicikicchāsahagataṃ uddhaccasahagataṃ mohapaccayā sampayuttakā khandhā cittasamuṭṭhāne ca rūpaṃ. Sahetukaṃ dhammaṃ paccayā sahetuko dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Sahetukaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā, tayo khandhe paccayā eko khandho, dve khandhe paccayā dve khandhā. Sahetukaṃ dhammaṃ paccayā ahetuko dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe paccayā vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Ahetukaṃ dhammaṃ paccayā ahetuko dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Ahetu dukkaṃ, ekaṃ khandhaṃ paṭicchadeyya khandhā. Tayo khandhe paccayā eko khandho, dve khandhe paccayā dve khandhā, khandhavatthu paccayā khandhavatthu paccayā khandhā. Cakkhāyatana paccayā cakkhuviññāṇaṃ, kāyāyatana paccayā kāyaviññāṇaṃ, vatthu paccayā ahetukā khandhā. Sahetuke ca ahetuke ca dhāraṇaṃ paccayā sahetuko dhammo uppajjati, ārammaṇapaccayā. Sahetukaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā. Tayo khandhe ca paccayā eko khandho, dve khandhañca vatthuñca paccayā dve khandhā. Vicikicchā tathāgataṃ, uddhacca tathāgataṃ, ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā. Tayo khandhe ca paccayā eko khandho, dve khandhañca vatthuñca paccayā dve khandhā. Sahetukaṃ dhammaṃ paccayā sahetuko dhammo uppajjati, adhipatipaccayā. Sahetukaṃ dhammaṃ paccayā sahetuko dhammo uppajjati, anantarapaccayā, samanantarapaccayā, sahajātapaccayā. Ahetukaṃ dhammaṃ paccayā sahetuko dhammo uppajjati, sahajātapaccayā, vatthupaccayā sahetukā khandhā. Sahetuke ca ahetuke ca dhāraṇaṃ paccayā sahetuko dhammo uppajjati, sahajātapaccayā. Sahetukaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā. Tayo khandhe ca vatthuñca paccayā eko khandho, dve khandhe ca vatthuñca paccayā dve khandhā. Vicikicchā tathāgataṃ, uddhacca tathāgataṃ, ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā. Tayo khandhe ca vatthuñca paccayā eko khandho, dve khandhe ca vatthuñca paccayā dve khandhā. Sahetuke ca ahetuke ca dhāraṇaṃ paccayā sahetuko ca ahetuko ca dhammā uppajjanti, sahajātapaccayā. Sahetukaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā. Tayo khandhe ca vatthuñca paccayā eko khandho, dve khandhe ca vatthuñca paccayā dve khandhā. Sahetuke khandhe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānarūpaṃ. Sahetukaṃ dhammaṃ paccayā sahetuko dhammo uppajjati, aññamaññapaccayā, abyākatapaccayā. Hetuyā nava, ārammaṇe nava, adhipatiyā nava, abhikkante nava. Sahetukaṃ dhammaṃ paccayā ahetuko dhammo uppajjati, nahetupaccayā. Vicikicchā tathāgate, uddhacca tathāgate, khandhe paccayā vicikicchā tathāgato, uddhacca tathāgato, moho. Na hetuyā tīṇi, na ārammaṇe tīṇi, na adhipatiyā nava, na anantare tīṇi, na samanantare tīṇi, na aññamaññe tīṇi, na nicaye tīṇi, na upanītaye tīṇi, na purejāte nava, na pacchājāte nava, na ativaṇṇe nava, na khandhe cattāri, na vipāke nava, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayoge tīṇi, na vippayutte cha, no nattiyā tīṇi, no vigate tīṇi. Hetupaccayā na ārammaṇe tīṇi, na adhipatiyā nava, na anantare tīṇi, na samanantare tīṇi, na aññamaññe tīṇi, na upanītaye tīṇi, na purejāte nava, na pacchājāte nava, na ativaṇṇe nava,